Channel asibu yengbiriba kwai kibikpu Tammi Rainamna taramna okchabaga loina norukchet. Channel asi mayamna subscribe, share and comment tawbiduna mapung phaba channel ama ohenbinabigidamag miyamgi mafamdagi nolokna nizari. Tare suba banduki aroiba saruk asomda Nandonina Tambalda hotel yoraga machanupi wafamdu hodorei moiba tabiribro aikugi brindana miroliba angang ceremony macha oiroidori Tambal pakana ha nangdi karamna khangliba Nandonina hari nachanupina tambadagi khangbane Tambal aduga karamna makoi anidi matei manawgo mi yumchida asukkuina Nandoni Aduni aina khalibusu makoi ani nomata phamung pundri hari nomena nachanupibu machanglumna loinei haina tamme Tamba is adudi lukreda tawrise asumna leminaraga macha yaurlagana amukamdauba macha dubu ratangini haduna ratangi imungda firuba kaidongdasu yarakadaba laite nomena magi machani khalaga yopigadoribra mana kari khaluduna adumna tawriba Janpina Ratanga Luhongana Ratangi Mayunda Ahing Amalay Haibagira Nadraga Makogi Patapa Pau among Anakibda Roman and Natano people Hangoina Kanbagira Makoi Anigo Hana Lucine Habadine Mamanango Lucina Bagi Waribo Asumna Tona Brane Brindana Ratangi Ina Miroliba Angangsida Signaramba Tare angang sepok laba matunda taseng Brindabu magi oina amuk lausin bige asira adu oirabadi ratangi masasidi kanana yopigani matamgi chanabida asuk chawkhalaba matamsida angang adu ahanba mitamne khangba numita doctor ama tanaraga yamna laina lauthoklamaba yabadubu tha 6 sujankraba nangi nasasisu pangmalida ibema mana Romenda labor palm labadi, mana namduna angando, garba patorumgodabani. Pare Punama Hokrabdi, Hokre, Ayingse, Nasanupi Puraga, Manipura Toklasi, Doctor Amatanaraga amongse operation Doraga of Toklurasi. Adu Toraga, Hiragana, Ratangi, Yunda. Ratan hari nangna hari bedususume adubu nang matam kharadanga awabase khaminagise matamduda torban amana nangbu kharangna momondoktuna ngairamgani madu phawbad yaudriba phawbadi nang aingonda wahangdo hanglakigano mina thembidabri mana hana sawba haurubanina roman Brindada se aikoi ani chak tholose mina sabiningdaduna satkhrabanina karidi upai le Brinda hawgalaktuna tak amuk semle Kana hawna thungjaba ensangdo mahaw yawdabugum tawre Indira changlalaga Brinda nakoigi imaga pabunga satkhravra makoi mphumsida amuk langlaroidra Brindana idomsa satkramale pauka mata piramde taromena babaga imaga leramdre haina waroriba Indira harai warorunu hena luba tangai fadaba leiduna tawbo oramgani Ratana kulei fare idomsa aishu adum haina khandoklage Brinda amadi romengi pukningda nungaitaba kaya ama Fungat lambado tapna amuk interaktuna hanagi fibam taraktuna magi thabak mafamda amuk chanakre asomda Manipuri yoraga Brindabu pokpa thambal makok khara leibanina munna wakhal tawi mahak ratangi case paiba advocate pisaki yumda chatura ratangi hojik oiba case si matangda akuppa paw lauri jailda chahi ani miya takre lalawbaga mari leinabanina pak heng luisinba yaroi harakne
Sahi anigi matamse karam haina ngaigani haibigi matangna thambal hupna amuk khanba hawi. Wakhal tawna amuk mayumda halakne. Mahak Brindagi wafamse kana amatada khanganri. Maga nungsina tinaramba marup kubergasu macha nupigi wathuktugi matangdagi nongmatasu unarudri. Achagi maral leramdre haibigi paubudi nung animak loina khangarabani. Adubu hawdoknaba ngamnaduduna matamdi asung hawki. Thambala khantaba ngamnaba migumba oiramlabadi matagi mathakta maral sibagi macha mangkibagi maram punamak pallaga thambala kubegi mathakta case oina tawrambasu yabani. Matam khara macha mangkibana maram oiduna sikhabra natraga hinglibra khangdana leirubado hauzik amuk macha hinglamduna soida gamdana leiramba ururaga amukka hena wajabugum tawre thambaldo. Sanaina wafam oina tawbaduda budi ithok thokpa ngamdre thambal jailda leiriba Ratan unaba lai. Pulista pau pikiduna Ratan thambal unaba thorai. Ratal jail manungdagi thambal bu ubada makok nona bebar dawna khurumi. Thambal yare imaksidi. Ratan hari pabung chumna lakpibro Brindagi anauba kari pau leibage. Thambal Ratangi taha bab matawduda Ratangi wakhalda hawjik fawba machanupi Brindagi wakhaldi kaudri male haina bhakna lamba phangmugum tawi. Thambal yamna singlemba wahaina ipagi bungo nangi Brindado Guwahatida magi kana leitraba ahal Manipurigi yung hongkiwa amaga mana Manipur Hadorakpa tanjada mapa chanaruduna Brindaga awang BOCda thengnabadagi adum chatminakhraga magida macha sakna yoktuna leiramne. Aduga bungo Brindadi hawjuk masa kwai sangdre kumtha surakadore. Ipana mabu luhongbagi ahingduda mi kharana kana kani ngangnakiba wafam ama leibaduda ichagi maral leiramgadra khanduna singnabadagi nahakki nafamda akupa wa hangba lakhidabani. Icha nupinadi hawjisu ibungobu mapuroibak ngakni khanjahori. Mana miroliba angangdusu aikoigi mamana hangbada ibungogi machani haihau itami. Ratan pabung Brindabu aikoigi imunggi misingna ngambikiba mabu yumdudagi tanthokpikibado aina pangbadagi thohankiba ngaktani. Brindagi maral amatta leiba nate ai yamna nigamjahaudrabani. Madi mapuroibagi yathang sena ngakibi nupini. Mana numitugi ahingduda unaki haiba misakto aigani pabung. Mana wafamdo aigi yathang ngaktana sengna phawdok ngamlabadi ma aduk yamna waramloi. Aina matamduda magi machin menbirambani. Ai ngasisu mabu thajari thasu thajakigani. Aigi punsina hinglimakai mabu kauba sungam ngamloi pabung. Mana miroliba angangdusu aigi icha soidana oigani. Pabungna Brindabu amutang laksunbiraga pabunggi yumda matam kharadang sambiba yaroidra. Nachagi miyat matam loiduna jaildagi thorakpa numita aina mabu tulsi manamakni khanna aigi asengba nupi oina amadi mana pokadoriba angangdubu ichamakni haina pabungdagi amuk lausinjage. Brinda kanagi su oiba yaroi. Aiga maga luhongtuna punsilei punsengkrabani amadi pabungna su dan pibikibani. Matam adu phawbadangdi pabungna ira langjaruraba aibu nachani namakni khanbiduna ngakpiyu. Ratan amukasu thambalbu khurumi. Magi pukselduna jail manungda leiraga ngangbanina migi thoinsin yaude masagi chapchaba motni haina thambalna khalli. Thambal harai adudi ipa amuk yaurage. Icha nupigi manakta chatlaga waram punamak
तानरुरगे असी हरमलगा थंबाल मयूम फलकले थंबाल करम तौरगा रोमेनगी मफुतगी मचानुपीबु अमुक्तंग लौथोकसिगे हाइबा वाखल अमुक तौबा हौरे मागी नुपी लंदोनीना तंबा पाउदगी रोमेन ब्रिंदाबु मचलगुमना लोइनै हाइरी अदुबु मचानुपी ब्रिंदानदी रोमेनबु मपुरोइबमकनि खल्ली हाइरी अदुनदी माना मचानुपी पुजरगे हाइरुबा मतमदा रोमेन इनाय लाइना यारकलगसु मचानुपी ब्रिंदागा सिखांग खांगदुना आइदी मणिपुरदा रतनगी मनाक्ता चटपा ngamjaroi तारोमेनगी पुंसिगा काइनाबा ngamloi हाइरकलबदि कमदौबा रतनगा पुन्ना चलगा लौरुबा ओइरबदि मपुरोइबा ओइबना अदुगिसु मथक्ता रतनगी मचा अमा यावगदौरिबनिना यारकपसु याय मदुसु रतनदी अमुक हौजिक जेलदा लेरिबनिना याखिरोय ब्रिंदागी मफमदा अकल अरिंग सिंगरुबसु अमुक सीकी नावा थोक्लबदि अकीबा अमा लैबगुम तौरी खनबा मखै खलगा ममैदा मतोमता वारेप अमा लौरे मदुदी मतम खरगा संसना ब्रिंदाबु गुवाहाटीदा लेहलगा रतनना जेलदगी थोरकपा फावबा ngairaga ब्रिंदासु मचा अमा यावरबा कांदा तंजा अमा येंबा हाइना थंबालगी पुकनिंगदा लेपले थंबालगी मबुक्ता रतनगी असेंबा पुक्लें खंगदोक लुबा अदुगुमना रोमेना करी करम खल्ली हाबदुसु खंगदोकपा तंगाई फदे हाबसिमसु खलई थंबाल मी कना अमगी मफमदा हाइदोक्तना युंगी नुपीदा फावबा खंगालमदला गुवाहाटी चलुरगे लेपले रोमेनगा तोंगाना मचानुपी ताहंदना अरुबा वाफम अमा लैखाई ताथोकपा पामले असोमदा ब्रिंदागी मबुक्ता मिरोलिबा आंगांगदो नोंमुकी हौखिबदा था निपाल हाइरकले मंदोमचा आनंदीगा ताना आंगांग उनबदा चंगदबा फीरोल अमा लांगसिनजबा लोइजरे थंबाल ऑफिसतगी सुटी लौरगा गुवाहाटीगिदमक्ता एरोप्लेन तोंगदुना लाई एयरपोर्टतगी टैक्सी अमा फारगा गिरिदारिगी लैकाई लेबा बेलतोलादा हाना लाई लैकाईगी मीदा हंगबदा रोमेनगी थबक मफम खंगले मफम दु मुन्ना खंगलबा मतुंगदा टैक्सीदो तोंगदुना थंबाल रोमेन लेबा मफम ताना लाई थंबाल उबदा रोमेन गसिसु बेवारदी इकाई काइदना थंबालबु पाबुंग हाइना खुरुमी सोफादा ज्ञान ताना फमलगा पाबुंग कदोमदगिनो इथा थाजदना थंबाल इपा ऑफिस की थबक अमगी गुवाहाटीदा चत्तबा यादुना लापने नंगिसिदा इपा इचा तानानिंगबा वाफम अमसु लेबदुदा तानारमगे हाइदुना थंगलपने इचा नुपीगदी उनररोय आई नंगी नफमदगी वहाई अमकक्तंग ताकिबा पामी रोमेन मपुंगनिंगदा सिंगनरब तौना करी करम्बा वाफम ओइरबनो पाबुंग नसादा सिंगनदना हेक्ता हाइबियु कैदौबगे थंबाल हरी वफम से सुंदौबनी ब्रिंदा से लुहोंगुरबिनीदो युंगी मौ अमा हाइबदो ओइरबिनी हौजिक मागी नुपा रतनदो जेलदा लैरी इचा नुपीना सिखिनाखिबा ओइरमलबदि अमुक मागी ठिकाना थिरक lamdabasu yarabane adubu hojiki ma masa hingamle ibungo na mabu nabung sakna loina biri habase tabada ipa haniga letana nungai ba poki ado jagatta mina pak he ngamgadaba wakhal nate yamna tangna thokpa thodokni khalli ipana matam amada oidaba migi pauning khonda ipana nangbu su tingnaduna khara warauba leiki adubu icadi phidam ningai gi masak thanna yawba puksel sengwa nupa ama oiramle masi punamakse ipa ngasi khakta bhab tarakpani adubu hayeng brindana miroliba angangse poklaklaba matamda asengba angangsigi mapa ama soidana chongthoraktaba yaroi mafamsigi misingnadi ibungogi icha oina uragasu ibungogi pukningnadi ichani haibada singnagadaba kharasu leifam thoi aduga amaromda yafamsu thokte khalli maramdi ibungogi asengba imak natabanina aina si haiduna nang ipabu lanadi khak
ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯆꯟ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯅꯆꯟ ꯁꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯧꯗꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯔꯇꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯤꯡꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯛꯅꯔꯒ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯂꯪꯖꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯖꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯊꯝꯂꯝꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯧꯈꯤꯒꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯆꯦ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥ ꯅꯨꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯨꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯇꯦꯛꯁꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯂꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯧꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯁꯥꯒ ꯂꯨꯝꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯖꯩ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗꯣ
maga Brindaga lainariba marigi matangda Brindana mabu pokpi mamada wari hadokre habasi Sambal hairamba wari sindudagi khangle bangasidi khara thengna yumda halai yarokpaga phirol amata hongana khumuk tang lawtholaga phumung changkhre ma halakpaduda Indira su kadudagi thokre Indirana kadudagi Thorappada Romengi Pamung Mapa Yorakpada Yunam Nambagum Toki Ma Romenda Yuthapra Haibagi Maramdadi Hanglamdre Brinda Matomta Leviduda Nugaitaduna Jaminarambani Indira Thokava Matunda Brinda Romengi Manakta Sanglalaga Taromen Tangam Dabro Karino Kanaga Nugainadaba Yawbage Bino Dasna Kari Amu Harakpagino Roman Furikau de Lupa Sama Sapi Bandal Anido Lotola Brenda Pi Che Si Loxilu I Gasidi Agi Mamal Quadi Yam Pot Amayon Toklamle Brindana Hai Kari Pot Yolam Lamage Hai Besibo I could give Mamal Yamba Kari Pot Yonava Labage Ratan Hai Nangi Nate Aigine Aigasidi Posakto Nonga Hire Matam Mama Soydana Laki Gani Ado Nang Aibudi Poto Yolobugi Warong Nuko Brinda Kari Pot Yolu Ribano Nupali Sing Punsipaya Bapoti Amata Sulate Kali Yamna Tapa Haida Taromen Buyu Taglurabro Romena Oh Ayu Kara Daska Taminarure Brinda Ado Pabung Nakangrabadi Kamdova Ratan Nita Nitap Nagango Brinda Taromena Adumna Seranturan Toraga Aina Karamna Nungagadoribano Aikoi Anina Leribase Nigi Mayumna Leraga Mapuna Yanindaba Tabak Torabadi Aikoi Bukayam Kuna Leba Yagani Taromen Nang matungna adumna tawbigano asimatangdi yabiyo Romen hoi ai hayengdagidi nangna haibado adum illage Brenda adudi sak tathokpiro Ratan hairi Brenda nang thauranu ai chak charaloi nang charo Brenda na haribusibu hotel da tabiraklabro Ratan sorry Romen tarakte ai chakse Thengna lamhalaga sak lamagi maisak amutang khangge tawbane Brinda aise nangi lamandi yamna tole ko wahaido hairaga thamoi pudramale makhol thokna kapthorakle Brinda du tawpham khangzadre masu khangawdana Romena gasi hongliba mohong matawda haisum khangdana wazai Brindana karino Taromena tawbiribusibo Hengondabu Laman Tole Hariba Dubu Lamandi Taromenda Aina Singadabane Romena Makatana Hari Nangna Aibu Imagumna Nakuna Sakhawa Inbikiba Dugi Laman Aina Andaki Mapo Sida Singba Mungani Hazadre Nangna Karisu Tuknadaba Aikidamakta Hospital da Aying Nungtil Animal Seva Tawbikiba Kayado Ai Hojikta Ningam Laktre Madi Brindana Mabu Tadok Lamlaga Satragani Kalubulegi Wabagi Majakana Kanglibani Adu Brindana Hari Adubu Imung Amada Puna Leminariba Nupa Pi Anigi Marakta Taunaba Shabanatro Roman Madi Chume Ado Brinda Aikoi Anidi Adumaki Natedana Nanga Aiga Madugi Maridu Madi Matam Kudimaki Oina Utokpa Sukya Yararoi Aini Amagi Nupita Nataba Yen Basu Yaya Zaninde Ni Ataina Taunarabasu Ai Adugumagi Paudang Tabada Tamoise Kang Magamjibane Prok Saklibane Nangbu Latana Nupa Tokna Ahingduza Magi Nupini Kangalambado Airatan Bungasi Pawa Tagalibane Nupadi Adumna Nupa Tokadabane Natragadi Nang Ngasigi Punsisiga Manadaba Maung Amada Oiraklambasu Kanana Kangani Mana Nupa Toklambaduna Maram Oiraga Masigi Aigi Tamoigi Sambal Setna Khakibagi Maramne Mado Nangi
ꯏꯖꯠꯁꯤ ꯀꯟꯖꯔꯦꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯂꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯗꯣꯁ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯒꯤ ꯕꯟꯗꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯆꯥꯛꯎꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯩ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯂꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯔꯤ꯫ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯏꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯁꯣꯔꯅꯅꯤ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯦꯡꯅ ꯊꯣꯠꯅ ꯎꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯅꯞꯂꯤꯕ ꯅꯥꯅꯞꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯣꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯛꯁꯝꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯇꯨꯃꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯐꯖꯕꯤ 100ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯦ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯇꯟꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯋꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯏꯗꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯌꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯍꯪꯒꯥꯝ-ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯣꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯥꯎꯁ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯣꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯣꯟꯖꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯕ? ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯝꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯗ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯔꯇꯟꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯆꯔꯥ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯐꯤꯖꯦꯠ
फिगाई सेलबा फावबदा आई मदुदा करिसु खंदबा ngangani haina mana puktel tingna phungdok sakibado ngasi aikhoi anina oiba fibam sisu phijet phigai makti setpa nate karigino aina nimituda aduk nihana kiba thamoi aduna mana haijabada tabi khidraga ngasi mana luhonglaba matung mingi nupi oikraba mabukta ratangi masa ama napuduna masa polamdagi matamsida anauba thongna ama lakke tawrakliba tawhaide he pukning nang batigi pautak ilu yong ahungi pautak khak kaufade Mahatma Gandhi na yong ahum latki amana machin khumi amana mana meli aduga amana mamit khumei khumbi haidaba haiganu ta haidaba taganu amadi yenghaidaba pot yenganu haibani romen thamoi phathanaba honajai oh Brinda nang mo aina tasengna thamoi manung yawnani nungsibani ko nungsiba adumakna su nangbu senari bane maga aiga maiga onsinaduna mitka mitchanaduna nungsibagi mapau hangnaduna nangna aibu kayam nungsiba aina nangbu kayam pamjaba pulakadariba angangsina nupa oiraga kari maming thonba nupi oiragana kari thonba haiduna kenaduna wahang pakum tongnabagi tanjadumadi hangdredo masu wajaramgani adubu nongmatasu ainadi hangbirude Brinda phamung mapan napna seplaga tumjabane mathak thangba khajaidudi romengi mamit mapada leirure romen Brinda ge kankhal haidoklaga munda mamit kuptana nasidi Brinda bu yenglaga wakhal thangna khallaga leirure munda yengluraba mi hau chawramba jinu aniduregi khudakta nonggi nonglik churakpagum pirangi irik khiglaki pirangna Brinda ge ningthiraraba khajai mathakda pop taragi taithoke di khalaga taithokpa ngamjade madi Brinda ge mamaija yamna nakthiluraban luraboy mapi sengna taithoklaga haidoklamba kangkhaldo amuk khanjinkhre ratana Brinda anirak kauje Brinda tumlambadagi ikhang khangna phuk hawali madi gasaidagi romena wakhal amada umlaga mabu mamit kuptana yengkhre haibadi khangzaba nate adubu magi khadaida paklamliba ising mariktudi kadaidagi ising oiragaba khanjarui tapna hawalaklaga kari tawrabage taromen romena ai chak yamna lamne nangsu chak chadana tum libadi kari tawre aibu nangonda akanba nangi pukning nungsigedaba wa ka ngangkhrabanane yu thakpa haibasidi tasengna ngawbane ai matungda amuk thaklaroi Brinda do mabukta asengba wado lasilaga haikhidena katana adu oiraga karigi nangi chak chadana tumliba haujiti nangida natana jiba macha amagi su mapuk thanna nang chak na buk thanna chaba matamne ai atai mak ngamjabasu nang puk thanna di pijanaba honagani Brinda taromena ngasi yu thagaga lakpagi marambu karigino romen punsigi warida anauba chapter ama hobagine nasidagi ayu haiba posakto chokpa haurabani ne chapter anauba ama hauredana kanadese takum tarusi Brinda romen gi angang mamamitta yengde numidangi pung baro matung sida makoi adido tak taminari hangna taribra tadabai yadabagira haibadi haiba ngamde chaba loiraga athengba matamda magi phamungda changlaga tumnakhre Nepal suba pandu leipungna than sabada mo launa khongde hainai romena mi amana luhongduna laurami Brindabu magi nupi saduna atopa mi khangandana kayam kuina lotuna thamba ngamgani madusu drama gumna awuba migi mamangna matai malagum uhallaga manungdadi tonganba isel amagi marumdani onthokna wakraba punsi mayal amadani makhoi anina leliba punsise taibang panbagi Manipuri samaj ki sutayonaba mawong amani
ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯜꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤꯅ ꯏꯉꯥ ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯇꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯨꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯔꯕꯔꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯨꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯄꯟꯕꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯇꯝꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯪꯂꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯒ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯚꯥꯞꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯠꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤꯗꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯇꯥꯃꯨꯂꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯄ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤನ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯦ ꯄꯤꯁꯨ ꯄꯤꯖꯥꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆा ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥꯒ ꯕꯂꯥꯒꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯋꯥꯗꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯟꯗꯣꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯇꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯗꯣꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯖꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯟꯗꯣꯅꯤꯗꯣ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯄꯨꯖꯥꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ
Imunggi ipu Giridhari, Pakpi, Indira amadi Bala loinama imungda makoigi asengba macha masu ama phangmabung khanai. Maitai lekai Giridhari ki khangna chanaba marup mapang kayasu barton tawduna miyambu ningthina pija pithak tawduna angangi susti puja loire. Mayamna piramba barduna Brindagi machado mithoi mihenba mi oigadababu male. Mayamna harau tawbibaduda Brinda apokpa mama watpagi thoinabu nungaitaba tawrudre. Giridhari ki imungda nungaiba thorok ama thoklingaida Delhi da laikhibi Giridhari ki machanupi phajabi ki awaba pau ama lai. Brindagi machagi sosti nonganbada Pankaj Barua Delhi da gari accident thokduna yamna thina chokle haina telephone tawrei. Giridhari mathangi nimita flight ta Delhi pangkhre. Delhi yoraga machanupi ga unare. Machanupi di Pankaj na mayumdagi lupa 10,000 demand tawkho haibani. Fazabina mamangi thada lupa 10,000 lawkibada ngairi ai di ngamjaroi hairubadagi phubire makhoi ani khatnabadagi magaki sanagi mari thatlaga puraga chatkibani numituda motorcycle accident thokpa oiramne pautu taraga Giridhari sauna tawphong khangdre machanupi mamaida khamliba mayamdo ubada Giridhari machanupi bu yengba ngamdre kanararoi khanduna machanupi bu Guwahati da putolaga matam kara marakta thamlage khalle magi thabak atai loiraga Giridhari Delhi Public School da class 7 tamliba Bimol gi marakta sanguna macha Nupagi awat apa hanglami mamada kari hayuge hangi Bimol karisu hanigai leite haraga lehogi mathangi numita Giridhari phajabi puraga mayumda thorakle mayum yoraga mapana aina nahana sithokani uti chabaga sanga tawada lemloi haikibado haina machanupi da ngangi Assamda Maitai-singna Assamese-singbu uti chaba kaui machanupi su ngasidi mama mapana haikibado chumbagum khalakle jati manadabada yum panba habate akhang kanba kharadi changi mapamda halaktuna leirabanina phajabi Tindana mapang thirai Palasu School tatpanina Brindagi kada toina changuna Brindaga nongmogi naksinaba horai somda mapa Giridhari na phajabigi fashion designing gi course ningthina loisinba ngamdrabanina machabu magi thabak mafamda thaduna paisa nungsa hisab suba yawhange khale machanupina ka nana sem drabadi phamba tali habadagi Giridhari na paisa thadaduna romena hana kabak phamlamba kado ka ahum thokna khaidokle yamna phajana rang bang haiduna nana semle ka amana romengi ka amana phajabigi aduga atopa ka amaduna visitor lakpada phamnaba sofa thaba kani telephone ka thamduna ka do achowa officer ki ka male garage upu ani amasu Goddess upu ani amasu laiduna romengi ka ama kada ama phajabigi kada ama khille upudo aruba file nung happy ka semligai matamdu phajabi ayama matamda Brindagi marakta changlaktuna wari watai toina sanai Brinda su angang anauba chenbanya school chatri nungthilgi asaba nungsa khangbado khara thapanaba phajabi Brindagi kada changlaknaga je nakhoi taromengi phamungsida fan tharaga ngahakta pothage Brindana khali karino ai mangna nobata kijaduna kakhatuna tumdriba phamungsida mana yamna laina tumge hekta hairaklibasi bu kari khanbagina Brinda nungsa thiba puglai adubu makhoidi mapuni punamak makhoigini makhoina yaningdragadi Laibiranu harakpada yumsida laiba yaroidoribani muna khalaga Brinda inabu aigi phamungsida oina pothagero hamjarai Phajabina ichegi phamungi talle angang manam namlongani aidi angang manam se kya hainade Brinda mana thingba ngamagi sakti gi wangba lalakpatuda kaidawege inawnabu
ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯑꯁꯨꯕ ꯑꯃ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯨꯝ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯧꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯖꯔꯨꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨꯃꯛ ꯐꯖꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯆꯪꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯣ "ꯗꯗꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯎꯕ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ "ꯗꯗꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯕꯗ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯗꯗꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯦ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ"꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯀꯌꯥꯅꯣ"꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯉꯥꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ, ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯟꯗꯤꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯤꯛꯄ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯀꯥꯔ ꯊꯧꯔꯒ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯎꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯆꯨ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12ꯔꯣꯝ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅꯁꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯪꯀꯖꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯟꯗꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯕꯨꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥ 2 ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥ 8ꯂꯣꯝ ꯄꯪꯀꯖ ꯕꯔꯨꯋꯥꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯃꯤꯔꯣꯟꯕ ꯊꯥ 2 ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯊꯥ 2 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒ ꯑꯅꯟꯗꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯧꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯍꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯔꯣꯃꯦꯟꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯐꯕꯒꯤ, ꯊꯕꯛ ꯍꯩꯕꯒꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯠꯇꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯄꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯗꯦꯝꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ
ꯊꯥꯛ ꯈꯪꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯕꯅꯦ ꯑꯅꯟꯗꯤ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯟꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯪꯀꯖꯀ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯔꯝꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯚꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯒ ꯐꯖꯕꯤꯒ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯔꯇꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯪꯀꯖꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯕ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯅ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯅꯟꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯐꯖꯕꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯖꯕ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯃꯊꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ BP ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ IC ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5ꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯦꯔꯥꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯅ ꯐꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯁꯨ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯅꯟꯗꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ
ꯌꯦꯠꯆꯅꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯕꯨꯡꯆꯥ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ "ꯇꯥ ꯔꯣꯃꯦꯟ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯆꯥꯛꯎꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯕ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯖꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯖꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯕꯁꯇꯤꯗ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯔꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯎꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯔꯣꯃꯦꯟꯗ "ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯪꯖꯩ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯔ ꯌꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯗꯅ." ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕꯒꯤꯔ ꯃꯆꯤꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯇꯣꯟꯇ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯒꯤꯔꯤꯙꯥꯔꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯎꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯆꯠꯄꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯃꯥꯔꯣꯇꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯨꯠ ꯇꯥꯏ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯎꯔꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯍꯣꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯋꯥꯍꯩꯅ "ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯈꯪꯖꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯐꯤꯖꯦꯠꯁꯨ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯖꯔꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯇꯣꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯨꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯀꯥꯞ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯔꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯥꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯎ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯩꯔꯛꯂꯦ, ꯏꯟꯁꯦꯟꯁ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ, ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯛꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯖꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯌꯧꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯦꯕ ꯃꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯛꯇꯕꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯁꯨ ꯍꯣꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯨꯠ ꯑꯃ ꯇꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅꯗꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯪꯀꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯅꯟꯗꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ, ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯥꯃꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯀꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯛꯂꯕ, ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯜꯂꯛꯂꯕ, ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯇꯨꯝꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
Brindana hari do idom ta romen se handak marak se mausa ga iman manan dabagum tawi tijet ka su yamna setkat lagle garang su hanba ama turaga purai aina angang taumbagi khuji jura ama talebiu hajabradi yamide hairaga hikna kapthoragle indira na hari hoini ibema idomta su khallibani magi ongse nahanwaige iman manadre ado idomta magonda wa khara hamlaga yengsira Brindana habirunu idomta migi mamangda kalak khamban mataba pangde Brinda romenda wa amata haikraroi khandana matagi mangakta makutta amadi makongda sanagi lupagi lik khuji khungi amata sabidana matabu ahan matak pijare romen punamakto loina khangi loina ui mado madi tauge haiba ama yauna thamoi kanba tharaga pangthoklibani thamoi manungdadi mama machabu nungsibana romlaga nungsidaba thana lilagi aruba matang ama kumbagum wazaribani nupa nupi anigi thamoi anigi laldi asum kachilakli romena khaluribana brindana kariguma romengi anauba honglagiba matawsina agangsigi asema mapa ratan muning chilakna ratanlomna brindagi wakhal mamai lehankiba yagadra asini adu oiragadi brinda khoigi pabungna romengi yakta laalaga brinda khangandana haramba wafamdo ngake khanjabani romen thamoi manungbi yawna soklagasu thawrangdubudi kupna senaduna haida chilli agang tawmba loikraba matung numit kharani leraga agangini haidana romen khungji khuji lik mari amaga Manipuri bastidagi lairaga purai sanapot kharasu dukan changduna lairaga yauri athawba kya phatharaga romena lairaba khungji khuji amni lik mari do lausilaga masada sibire nasidi brindagi Olo da khara nugai jangum tawduna brindana romen butangeng mata ama tawninglagi tha taruk harak laba agang du su yamna nungsire au bami kore khungji khuji lik mayamdo siba loraga brinda agang du romengi amung mathakta longna hibalaga thanami brindadi romengi matawgi ningduna toilet laga ngahak thoraktana laithokle matamda romen chak sahawribani agang du mi amata uraktamna kana kalakle romen mama du kadawaina satkrabano hairamnaga chak chamdu tokre agangduna sitha kamlakuna romendo laiba yadre makuthuna hamdolaga makutto phina sengna taitholaga agangdu famungdagi lokhatpire agangduna magi famungda mayung